Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad, alladzi arsalahu mubasysyiran wa nadhira, wa ala alihi wa sahbihi alladzina syubbihu nujuman wa qamaran munira. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para ru-ghuru ngajhi, para asatidz sè bâdhân kaulâ amolja'aghi tor bâdhân kaulâ hormatè. Wa akhussu bidzikri wat ta'zim sahibul fadilah was samaha, ajunan sè molja Kiai Haji Tirmidzi, ajunan sè molja Kiai Haji Abdullah, sareng sadhâjâ para kiai sè laèn sè dhân kaulâ ta' kobâsa nyebbhut asmaèpon, namun tidak mengurangi rasa hormat tor rasa ta'zim bâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna bâdhân kaulâ amolja'aghi. Akhussul khusus sohibul bait, tuan rumah, tarètan Ibnu, sareng Nyonya Iim sakeluarga sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Aparatur pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ maghâr sarè'èpon sè jhughân bâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa jhughân Jam'iyatul Hadra Al-Bustan sè ampon maasrè parsemowan arè mangkèn, sadhâjâna beserta rombonganèpon bâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa jhughân kru sound system sareng video syuting. Hadirin, para rabu, para jamaah undangan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Hamdan wa syukran wa tamjidan lillah. Puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik beserta hidayahèpon. Arè mangkèn, bâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ bisa hadir memenuhi undangan tarètan Ibnu sakeluarga dalam tarèka acara tasyakkuran walimatul aqiqah Ananda Muhammad Zaki Abdul Ghani sè ampon èlahèrraghi ka alam dhunnya dâlem kabâdâ'ân salamet. Moga-moga salawat beserta salam yang telah kita baca bersama senantiasa selalu mengalir deras ke haribaan junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mengangkis bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dari tirai-tirai kejahilan yang biadab menuju nilai-nilai keislaman yang beradab, tantoèpon kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Para rabu, para jemaah sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, Arè mangkèn Tarètan Ibnu sareng Nyonya Iim èparèngè sèttong kabhunga'an sareng Allah, èparèngè sèttong tètèbhân sareng Allah, amanah sè aropa na' poto. Maka, ana' ka'dinto para rabu adalah nikmat yang paling terbesar sè èkaaghungè kaulâ bi' ajunan sadhâjâ setelah nikmat-nikmat sè laèn. Ca'èpon dhâbuna ulama, "Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun wa ajalluhunna shalahul aulad." Nikmat-nikmat panèka sè èparèngaghi Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan, adhu. Nikmat-nikmat sè èparèngaghi Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto bânnya'. Di antaranya, kaulâ bi' ajunan andi' mobil Fortuner, andi' mobil Pajero atau Alphard. Nèka nikmat, pon. Andi' sapè 20 pasang, nikmat. Andi' emmas ajunan 200 kilo, mè' pola sè bâdân, andi'. Nèka para rabu nikmat. Tapè nikmat-nikmat sè èsebbhut dân kaulâ ka'dinto ghi' buru tidak seberapa harganya manakala dibandingkan dengan nikmat sè anyama ana' panèka. Aponapa? Karena anak yang akan menjadi kelangsungan abâ', yang akan menjadi ahli waris abâ', dan juga anak yang akan mendoakan bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Nèka yang diharap dâri na' poto panèka. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu, mon apangghi bân kanca, ta' kèra tanya emmassa, tan. Bârâmpa kilo emmassa kakè? Ta' kèra. Sè ètanya'aghi ana'na, bârâmpa bâ'na ana'na. Dhâddhi mangkana, kaulâ bi' ajunan ka'dinto sadhâjâ andi' na' poto. Kita selaku bapa' dâri na' poto, na' poto kaulâ bi' ajunan, kita èberri' amanah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng amanah ka'dinto dibina, diperte para rabu kadhi ponapa ana' ka'dinto sè tumbuh berkembang dhâddhi ana' poto soleh otabâna ana' poto soleha. Saèngghâna pada saat mangkèn panèka tarètan Ibnu marabu kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ dâ' ka ka'dinto kalangguwânèpon sè tadâ' laèn nyo'ona du'a, ngambri du'a dâ' ajunanèpon Allah. Moghâ-moghâ ana' ka'dinto dhâddhi ana' poto sè soleh. Panèka yang diharapkan, maka kita mendoakan. Mangkana sampè' mangkèn tarètan Ibnu panèka èsalameddhi, mon ana' lakè' ènyambelli ghimbi' dâ-duwâ' èkèkaè, mon ana' binè' sèttong. Namong kèyaè, abdhina manabi ta' mampu andi' embi' sèttong, kredit ollè, ollè, ta' ponapa. Taon dâtengnga bâjâri polè panèka. Ta' napa, bhunten. Sè pentèng panjhennengngan akèka embi', jhâ' akèka kocèng para rabu. Mon kocèng ta' ollè. Dhâddhi panèka itu pun èkèkaè ana' sunnah. Sunnah bagi orèng-orèng sè mampu. Mon ta' mampu, tinggal, Pak. Jhâ' pu-mampuwâghi. Aghâma ta' pernah maberrâ'. Abâ' aghâma ta' pernah mamalarat ka abâ'. Hanya karana bâ'-abâ'ân sè ngèbâ berrâ'. Mon ta' mampu, tinggal pon jhâ' kèkaè. Bilâ? Ma' akèka dhibi' bilâ towa para rabu. Ongghuwân, kaulâ atanya ka rèng seppo lakè', kaulâ lambâ' èkèkaè sareng ajunan, bonjo'. Ko' ta' andi' pèssè, Cong. Akhèrra kaulâ mellè dhibi' buru sapè, akèka langsung para rabu. Tinggal ma' akèka dhibi'. Mon ta' mampu, jhâ' pu-mampuwâghi. Namong mampu bânnya' versina. Pangapora. Ajunan andi' ana' lahir, entar ka Pa' Kalèbun, "Bun, ngènjhâma obângnga, Bun." "Bârâmpa?" "Saghâmè' juta." "Ghâbây apa bâ'na?" "Ana' lahir, ra, Bun, èsalameddhâna, Bun, èkèka'ana." "Oh iyâ, bilâ nyerra'a bâ'na?" "Wa', Bun, andi' sapè pa'-empa', ghul-ghulânna enga' ember èjhuwâlâ." "Berarti ghânèka mampu, parèngè ghânèka, Bun." Mampu ghânèka. Bâdâ polè ngènjhâma obângnga, bârâmpa? 20 juta. Ghâbây apa? Ana' èkèka'ana lahir. Bilâ nyerra'a? Tegghâl èjhuwâlâ. Mampu ghânèka. Saporana, Pa', mon bâdâ orèng entar ka sampèyan, ngènjhâma pèssèna engko', bârâmpa? 20 juta. Ghâbây apa? Ana' lahir, ghâbây èkèka'ana ana' salameddhân. Bilâ majârâ bâ'na? Mo-temmo ca'na Allah. Jhâ' berri', Pa'. Mon ta' acellengngen bân songko' jhâ' ngoca' kaulâ ghânèka. Ta' kèra majâr, bhunten, para rabu. Dhâddhi panèka, dhâddhi kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ka'dinto para rabu èkèkaè ana', anapa tojjhuwânna? Dhâghing ka'dinto èmassa' kalabân manis, supaya akhlakka ana' manis ka'dinto para rabu. Panèka tugas sareng seppo para rabu, ka'dinto kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ka'dinto terro andi' ana' poto sè soleh-soleha, sanget terro sadhâjâna, hatta bhâjingan sakalè, 27 kalè 29, kaulâ bi' ajunan ta' terro andi' ana' poto sè salsal mangkana. Kantos sa'at mangkèn tugas sareng seppo panèka, Bapa' Ibnu tadâ' laèn, ngambri du'a dâ' kaulâ bi' ajunan sopajâ ana' dhâddhi na' poto sè bhâghus. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, setelah kita èparèngè ana' bân Allah, ta' bânnya' sè èparèngè Allah dâ' ka kita kewajiban, tello' para rabu. Ponapa'an? Sè partama, aparèng nyama ka ana' kalabân nyama-nyama sè bhâghus, bherri' nyama sè ghântheng. Alhamdulillah nèka, tuan rumah mangkèn nyangkolè nyama ka ana' kalabân nyama sè ghântheng. Sèpa' nèka para rabu, Muhammad Zaki Abdul Ghani. Wuh, mapan. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan mon ta' onèng dhibi' anyamaè ana', nyabis ka kèyaè, jhâ' ngarang-ngarang dhibi'. Anapa? Karna nyama jimat ka na' poto, du'a, jhâ' bân-sarombân, acabis ka kèttèr, yâ. Ta' langkong kèyaè ana' abdhina lahèr ka'dinto kèyaè, nyo'ona tolong abdhina, cabis mon ta' onèng. Bâdâ ngarang-ngarang dhibi'. Kaulâ andi' kanca, Pa', ana'na lahèr. Pas ètemmo nelpon ka kaulâ, "Tè, alhamdulillah engko' ana' lahèr, ènyamaè la." "Sapa nyamana?" "Ngala' Al-Qur'an, Kè, ghântheng nyamana." "Uh, iyâ, mapan. Mèla Al-Qur'an," ca'na sè kaulâ. "Pa, sapa nyamana bâ'na?" "Panggilanna Vina." "Udhuh, ghântheng, jârèya. Nyama lanjhângnga sapa, Tè?" "Fi nari jahannama khalidina fiha." Udhuh, ma' pas bâdâ è naraka jahannam ghânèka para rabu. Tekka' bâdâ è Al-Qur'an, ghâro bânnè bhâghus kabbhi, jhâ' pas nyama'aghi, Pa'. Mangka èpakon acabis ka ghuru. "Kèdhi' sampèyan maca neng Al-Qur'an, 'Wa qala Fir'aunu.'" Pas arèya è Al-Qur'an bâdâ Fir'aun. Nyamana ana' nangko' Fir'aun. Huh, budhu ghânèka. È Al-Qur'an bâdâ Abu Lahab, Pa', jhâ' nyama'aghi. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan mangka èpakon acabis ka ghuru, entar ka kèyaè, nyangkolè ka ana' kalabân nyama-nyama sè bhâghus, karna ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Likulli mri'in nasibum min ismihi," setiap orang ka'dinto andi' bâgiyân dâri nyamana. Dhâddhi nyamaè sè ghântheng. Pas sè nomer duwâ', para rabu, ka'dinto memberikan èlmo ka ana'. Nyangkolè ana' èlmo aghâma, pakennal ana' ka Allahna, pakennal ana' ka Kanjeng Nabi Muhammad, pakennal ana' ka Al-Qur'an, makennal ana' ka èlmo syarè'at-syarè'at aghâma Islam. Sè sadhâjâna ka'dinto kawâjibhânna rèng seppo duwâ'. Perlu digarisbawahi, morok ana', makennal ana', maonèng ana' ngajhi Al-Qur'an panèka kawâjibhânna eppa' bân embu'. Karna hanya bâ'-abâ'ân ta' mampu para rabu, èbâghi ka kèyaèna, èterraghi ka kèttèr ta' langkong kèburukaghi, èbâghi. Nèka bânnè tugassa kèttèr. Èterraghi kèttèr, èberri' sè ghendheng. Bilâ pènter sè ghendheng, ècabut polè, berri' sè budhuwân polè. Bilâ pènter sè budhu, ècabut polè, èberri' sè BDKCT, budhu kècem to'ot asara'an polè. Di-budina pas kèyaèna korang dârâ. Dhu ma' ta' korangnga dârâ, ta' pernah ècabisi sakalè para rabu. Anèka tugas sareng seppo duwâ'. Mangka kaulâ bi' ajunan manabi andi' ana' ka'dinto para rabu, kodhu kaulâ bi' ajunan sebagai rèng seppo mengarahkan ana', pangajhi ana', pendidikan aghâmana. Silahkan, Pa', ajunan pottra-pottrèna èpadhâddhiyâ napa bhâi. Kaulâ ta' pernah lang-ngalangana. Ngèrèng èyatorè, èpabânnya' S.H., ngèrèng. Monggo, silahkan. Èpabânnya' S.H., S.Pd., S.Hi., es dongdong, es batu, dhâddhi kulkas. Èyatorè, pon. Sè penting sèttong nèka, pendidikan aghâmana ana' nèka. Jhâ' pacècèr para rabu. Silahkan ajunan, pon. Mangka kaulâ bi' ajunan pada saat mangkèn yang tepat pilihan untuk anak di mana setelah lulus dari SD, MI, letakkan di pondok-pondok pesantren aman. Kaulâ ta' menjamin putra-putri kita pada saat mangkèn akan menjadi orang yang sukses manakala berkeluyuran è lowar. Anapa? Mangkèn zaman sudah tidak karu-karuan, marèngès. Mangkèn zaman modern. Apa itu modern? Mudirrun, ca'èpon bahasa Arab. Zaman yang sangat berbahaya. Nèka, Pa', bâdâna paman HP nèka. Sukses mangkèn orèng Nasrani para rabu maso'aghi nèka. Nèka bhâbhâjâ nèka. Torè. Kaulâ terro onènga pasèra seorang orang tua bisa menghentikan seorang anak amain HP pada saat mangkèn. Malarat, Pak. Omor 2 taon, 3 taon nyaman lid-dulidan, sèrèt, sèrèt, apènterran bân bapa'na pamècè'na para rabu. Tè-ngatè, parèngè HP ana'na, tapè dipantau. Kontrol. Anapa? Karna HP nèka ghellem, Pak. Ghellem ongghu, andi' kaulâ nèka èpanèngghu Al-Qur'an, kalowar Al-Qur'an, 30 juz. Èpanèngghuwâ sabâdâna kètab, kalowar para rabu. Èpanèngghuwâ dâno, Ka', bâdâ, Ka'. Bâdâ dânona nèka, Ka', ongghuwân. Kadhâng bâ'-abâ'ân ta' nèngghu dâno, èkèrèmè dâno bân kanca. Bu, dâno ongghu rajâna sakola. Akang-bengkang para rabu. Nèka mènè tegghu' ana' bhâbhâjâ, tan-tarètan. Mangka pantau. Pada saat ini pilihan yang tepat di mana? Pondok-pondok pesantren. Anapa? Karena è pondok ta' ollè megang HP ana'. Aman para rabu. Tahap pendidikan anak kita letakkan di pondok aman. Dhâbuna Imam Abul Mitahiyah. من عاشر الأشراف صار مشرفا، ومعاشر الأنذال غير مشرف. Sapa orèng apolong bân orèng-orèng sè molja, apolong bân olama, andi' ana' èpamondhuk, èpapolong bân kèyaè, صار مشرفا, hidupnya akan dimuliakan bân Allah. Mon andi' ana' èsabâ' è pondhuk, èpapolong neng è pasantrèn, neng-enneng bân kèyaè, palèng apessa, palèng mabâna ana' èolok bhindhârâ, palèng tèngghi èolok ustad, saèngghâna bilâ manggil nyararat. Buh, nyaman tat nyararatan, jhâlân tat. Kobâsa para rabu, andi' ana' mon bâdâ è pondhuk. ومعاشر الأنذال غير مشرف. Sapa orèng apolong bân orèng-orèng sè morahan, apolong bân orèng-orèng sè rendahan, hidupnya tidak akan pernah dimuliakan bân Allah. أما ترى الجلد الحقير مبجلا باللثم لما صار جلد المصحف. Napa ta' ngolatè sampèyan dâ' ka kolè'na embi' sè hina, kolè'na sapè sè mellas, مبجلا panèka èmolja'aghi bân Allah, باللثم kalabân èsèyom, kalabân èkeccup. لما صار جلد المصحف, samangsana kolè' ghellâ' teppa' mèlè kanca, akanca Al-Qur'an. Kolè'na embi' teppa' mèlè kanca, sabbhân arè èmolja'aghi, èsèyom, èkeccup, bilâ marè ngajhi. Shadaqallahul azim. Èkeccot kolè', èsèyom kolè', ma' molja kolè', karna kolè' teppa' mèlè kanca, akanca Al-Qur'an. Saporana kolè' lopot mèlè kanca, akanca ghendhâng. Molaè ghellâ' èper-tamper bân para penerbang. Mandhâ'na pelles nyama kolè'. Ca'na kolè', "Ka' ambu, Ka', jhâ' lako tapok engko', Ka', sakè', Ka'." Ètamper pagghun para rabu. Lopot mèlè kanca. Kolè' akanca sandal dhâddhi sandal kolè'. Selamanya akan diinjak-injak hidupnya para rabu. Maka kita andi' ana' tidak ubahnya seperti halnya andi' kapas. Orèng mon bânnya' kapassa, napa ca'èpon sè nyettora? Kapas èsettor ka pabrik songko' dhâddhi songko', tempaddhâ molja bâdâ è attas, èsettor ka pabrik surban dhâddhi surban. Dâ' remma tugassa surban, theng-ghântheng ka masjiddhâ surban, ka pangajiyân surban, om-ro'om. Kaulâ ta' ngèdhing orèng ka'dinto mowa ngaca lèttong sambi asurban. Tadâ' para rabu, theng-ghântheng tugassa surban. Saporana, kaulâ bi' ajunan bânnya' kapassa, andi' kapas bânnya', lopot nyettor, èsettor ka pabrik Softex dhâddhi Softex. Kennengnganna kit-nyelkit para rabu. Ta' kèra molja. Kit-nyelkit. Coba lihat seorang anak yang tidak pernah mengenyam pendidikan pondok sama sekali. Bilâ èpatoju', "Cong, maju." Nyorot enga' lut-surut sakellar-kellar. Anapa? Mental kerdil. Mental tako'an enga' karopo', ècapo' angèn, kèlmet. Mon santrè, jiwanya, mentalnya, mental bâjâ bessè para rabu. Mangkana, kemarin kaulâ ngajhâri sèttong lancèng nèka, nèka ta' pernah mondhuk para rabu. Bahkan ana' ka'dinto ta' pernah nyèddhing bettonna langghâr sama sakalè. Jhâ' ta' pernah ngajhi. Ajhâr tarèma'anna ijab kobul kabin ka kaulâ akad nikah. Yu, Cong. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bidzalik. Èlatè bân kaulâ, 2 bulân buru afal, Pa'. Puh, ma' tambi kellèng bâ'na, Cong. Èngghi, Kèyaè, abdhina jhâ' ta' ngajhi molaè lambâ'. 2 bulân buru afal. Akhèrra, di hari perkawinannya, kaulâ sè ngèrèng. Ajhâsan para rabu, èpaghâghâ' bân kaulâ pon. Buh, kèng matodusân ka sè ngèrèng, Pa'. Ongghuwân. Samponna ètonton bân kaulâ, èsabâ' è adâ'na Kè Palonyo bân kaulâ. Ah, Kè Pangolo teppa' Kè Palonyo bân. Sabâ' èpatoju', pellona nyapcap nga'-enga' bâlikèr para rabu. Arapa, Cong, ma' pellowan? Ngètèk, Kèyaè. Jhâ' pangètèk, pangènthok, Cong. Buh, ngènthok-ngènthok kadhi napa? Ngètèk ka'dinto. Setelah èakad bân Kè Pangolo, èghettak para rabu. "Ya akhi." Buh, berrâ' nèka. Ngetter pon. "Ankahtuka wa zawwajtuka makhtubatakal mahsunah titik-titik binti titik-titik alladzi wakkalani abuha fi tazwijiha laka bimahri adawatis shalah." Èkothok bân Kè Pangolo, halan, ta' rèngan pas ajâwâb, "Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari fardhon lillahi ta'ala." Ca'na Kè Pangolo, "Bâ, bâ, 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 bâ. Ma' la mandiyâ satèya bâ'na, Cong. Jârèya dhâggi', Cong. Satèya qabiltu ghâllu, dhâggi' malem nawaitul ghusla." Anapa ma' ta' porop para rabu? Mentalla tidak bisa dipertaruhkan. Èghettak sakonè' aobâ, tan-tarètan. Mangkana ngèrèng, kaulâ bi' ajunan mon andi' ana' para rabu, ngèrèng lettakkan di pondok-pondok pesantren, sabâ' pamondhuk agar supaya kita panèka ollè barokah, ollè kaulâ bi' ajunan odi' è dhunnya dhâri na' poto akan mendapatkan kebaikan ka'dinto para rabu. Pas mator orèng samangkèn, "Sapora, Kèyaè, mangkèn tadâ' carètana bhellu noro' jhârân, Kèyaè. Sè bânnya' jhârânna noro' bhellu." Bânnya' kata-kata mangkèn viral nèka. Artèna, Kèyaè, tadâ' carètana rèng towa toro' oca' ka na' poto, sè bânnya', tadâ' carètana na' poto toro' oca' ka rèng towana, sè bânnya' rèng towana manot toro' oca' ka na' potona. Terjadi mangkèn. Sapora, Kèyaè, mangkèn panèka bânnya' kasokanna ana', ta' kellar ka ana' abdhina. Abdhina kènè' ta' kellar, Kèyaè, tadâ' bhellu noro' jhârân, sè bânnya' jhârân noro' bhellu. Mon ngangghuy ka'idâ nèka kaulâ sakè' atè para rabu. Mon ngangghuy dalil, tadâ' carètana bhellu noro' jhârân, sè bânnya' jhârânna noro' bhellu, berarti ghânèka teppa' ka rèng towa cap jhârân para rabu. Sapora. Sebenarnya kendali itu berada di kedua orang tua, bukan berada di anak. Saya ulang, kendali itu berada di kedua orang tua, bukan berada di anak. Mon ana' ta' endâ' ngajhi, carana kadhi ponapa? Militer ka ana', "Bes, bes, Cong, mangkat." Mon ta' ngajhi, bâling bettessa bâ'na. Maka Imamuna Imam Ghazali adhâbu dalam kitab Ihya, cara mendidik anak itu ada tiga fase, ada tiga tahapan. Mon kaulâ bi' ajunan ajhâlânè tello' ka'dinto, sukses rèng seppo panèka. Kadhi ponapa? Mulai sejak anak dilahirkan sampai berusia 6 tahun, fase yang pertama nèka. Mulai dari lahir sampai berusia 6 tahun, jadikan anak sebagai raja. Dâ' remma raja? Torot. Mènta napa bhâi torot. Mènta motor-motoran, èmellèyaghi. Mènta embi'-embi'ân, èmellèyaghi. Rèn-jhârânan, èmellèyaghi. Anapa? Karena dia itu raja. Kadhâng bapa' nèka ètalèra mojibhâng bân ana'na ètèrèt, èparangka' dhâddhi rèn-jhârânan. Anapa? Siap memenuhi panggilan sang raja. Dia raja. Di usia nèka para rabu, jhâ' tekkan-tekkan, Pak. Bânnya' kadhâng rèng towa èsenthak ana'na, terutama bu'-èbu' nèka ana' èsenthak, èkobel, usia 4 taon, usia 3 taon, dia raja. Kadhâng ètekkan bân rèng towana bâdâ tatangghâ è compo', 4 taon, èajhâri, "Ya', Cong, afallaghi, ya', bocah, ya', afallaghi." Akhèrra ana'na linglung. Anapa? Bukan masanya dia ditekan. Mangkana, kaulâ bi' ajunan ana' èpasakola TK, kora aghâjâ', bermain. Ghârowa, torot pon, sèpa' ghârowa pon, raja pon, toro'aghi. Lè, marè ghânèka para rabu, mon terro salamet kaulâ bi' ajunan, mulai dari usia 6 tahun sampai usia 12 tahun, dhâbuna Imam Ghazali, jadikan anak sebagai tahanan. Tawanan, bârâmma? Neng è usia nèka zona rawan, zona penentu, kodhu militer ka ana', kodhu tegas ka ana'. Mon rèng towa di usia 6 tahun sampai 12 tahun, lè-kalèlèyan ngurusi na' poto, insyaallah èkabhibhingngaghi bân na' potona. Anapa? Nèka onèng ka warna mèra biru ampon para rabu. Tekkan nèka, Cong! Mondhuk. Mon ta' mondhuk bâ'na, ya', siap comèddhâna, èbus-bus bâ'na bân sèngko'. Kodhu para rabu. Anapa? Karena nèka kaulâ bi' ajunan di usia nèka ana' ampon berkembang para rabu. Kodhu kenalkan ka aghâma, kenalkan ka aghâma, sopajâ kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ka'dinto para rabu ketika ana' kennal ka aghâma, onèng ka arghâna rèng seppo duwâ'. Tekkan nèka. Lha, marè ghânèka dhâbuna Imam Ghazali, fase yang ketiga, mulai dari umur 12 tahun sampai 18 tahun ke atas, jadikan anak sebagai mitra. Apa itu mitra? Sahabat, kakanca. Mon usia 18 taon ka attas nèka, jhâ' serreng-serreng polè, Pak. Jhâ' tekkan-tekkan polè, Pak. Nèka rajâ, pon. Bukan saatnya nèka èkerrasè, bukan saatnya èbesbes, bukan saatnya ètokol. Carana, ghâbây kanca, "Ayo, Cong, konjhângana. Ayo, noro' engko' atahlila." Panèka ghâbây kanca. Mon usia 18 taon ètekkan pas ngoca', "Cong, mon ta' mangkat bâ'na, nèlèng cèragghâ, Cong." Mon ta' ngoca' ana'na, "Mayu' mon acaroghâ, Pak." Mon ta' atokar jhâ' ngoca' kaulâ, bârâ rabu. Bânnya' panèka, rèng towa èonjhebbhâghi bân rèng seppona. Gara-gara nèka, usia pon rajâ. Anapa? Rèng seppo omor ollè towa, napso tèngghi, ora'na karè saparapat, ana' tamba tanyèng, èpèlpallaghi ongghu, bârâ rabu. Dhâddhi mangkana, kaulâ bi' ajunan dinèka dhâri 6 sampai 12 tahun, hati-hati, nèka zona penentu, ana' kennalkan ka aghâma para rabu, agar supaya kaulâ bi' ajunan ka'dinto bisa menjadi orang tua yang bisa melaksanakan hak-hak rèng towa dâ' ka ana' panèka nyangkolè èlmo aghâma. Duh, mangkèn marèngès, Pak. Tè-ngatè mangkèn panèka. Duh, mangkèn panèka, ya Allah, è compo'na kaulâ panèka para rabu. Mangkèn bâdâ jalan Lingkar Utara. Jhâlânna tol. BLK ka dâjâ panjhennengngan ka bârâ', ghârâ compo'na kaulâ. Attol mangkèn, mon lambâ' tol ngantol para rabu. Duh, kobâsa. Kemarin kaulâ pengajian para rabu dhâri Sampang. Ongghâ kalèbun kebbunan, ongghâ ka attas, teppa' è ongghâ'ân, jam 1.30 malam, atolè ka kanan jhâlân, bâdâ lancèng sareng parabân, cor-cocor wâ'-duwâ'ân tan-tarètan. Ya Allah, ca'na kaulâ, "Cong, Bhing, dâmma eppa'na bâ'na, Na'? Dâmma embu'na bâ'na, Na'? Jam segini, 1.30 malam, bâ'na berkeluyuran, bâdâ è tengnga alas, bân nè'-binè' lekka' wâ'-duwâ'ân, ta' èsarè bân bapa'na." Padahal ajâmma mon sè kalabu para' maghrib ta' molè ka kandhângnga èsarè, èkaposang. Mon ana' dibiarkan begitu saja, nèka sè ngoca' khianat dâ' ka amanah-amanahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saporana para rabu, èngghi mon mobil tabra'an kèto', mon manossa tabra'an mondhul tan-tarètan. Ètemmonè bâdâ warga sekitaran kota è compo'na kaulâ tan-tarètan, temmo kandunganna 6 bulân. Ya Allah, saèngghâna kalowar pantonna orèng ka'dinto ka Bandung, ka Jakarta, nompa' bèca' ka Sarkaju, mellè kabâ' ka pabiyân, bilâ ngandung buru èpènta, lèca' laju abâ' pon bâgiyân, yâèpon para rabu. Duh, ma' pas ngoca' bâgiyân. Jhâ' rèngan bâ'-abâ'ân tidak pernah memantau anak. Adhu, nah, anak diletakkan di tempat yang steril. Di mana? Di pondok-pondok pesantren. Pas ternyata anak bâdâ è pondhuk melakukan sesuatu yang tidak diinginkan oleh agama, buru èpangghu' ka bâgiyân. Anèka buru kecelakaan, tabra'an, buru bâgiyân para rabu. Mon abâ' tidak pernah memantau anak, jhâ' laju pangghu' ka bâgiyân. Ghânèka nyamana khianat dâ' ka amanah-amanahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kita èpakon jhâ' khianat bân Allah. Dâlem Al-Qur'an Allah adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha indahu ajrun azim." Ca'èpon Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, he orèng-orèng sè beriman, la takhunullah, jhâ' ghâmpang khianat dâ' ajunanèpon Allah, war rasul, bân jhâ' khianat dâ' ka utusan-utusan Allah. Wa takhunu amanatikum, ay wa la takhunu amanatikum." Sènga' bâ'na jhâ' khianat dâ' ka bâdâna amanah-amanah sè ètètèppaghi sèngko' dâ' ka bâ'na kabbhi, ca'èpon Allah, sè aropa na' poto. Wa'lamu, taowa bâ'na kabbhi, fahama, ngartèya bâ'na kabbhi, annama amwalukum, arta-artana kakè kabbhi, wa auladukum, bân poto-potona sèdhâ kabbhi, fitnatun, arèya fitnah, mon ta' teppa' ngara'aghi ka jhâlân sè bhâghus, pèra' dhâddhi cobâ. Wa annallaha indahu ajrun azim. Tapè ana' di sisi Allah pahala yang besar, ana' di sisi Allah ghânjhârân sè rajâ. Mon teppa' abâ' ngara'aghi ana', rèng towa soghi kalabân ghânjhârân. Maka dhâri ka'dinto kawâjibhân rèng seppo sè nomer duwâ' adalah memberikan ilmu ka na' poto panèka. Nèka kawâjibhânna eppa' bân embu'. Pas sè nomer tello', kawâjibhân sè terakhir para rabu, mabinè'è ana' atau malakè'è ana' ketika ana' ampon dâpa' ka bâktona akabin. Manabi ana' dâpa' ka bâktona akabin, rèng towa ta' ngèdinè, maka ka'dinto dhusana ètangghungngaghi dâ' ka rèng seppo duwâ'na, tan-tarètan. Malar mandhâr kaulâ bi' ajunan sè ampon andi' na' poto para rabu, bisa'a jâgâ na' poto amanah ka'dinto, kaulâ bi' ajunan bisa'a laksana'aghi kawâjibhân-kawâjibhân kita sebagai rèng seppo duwâ' para rabu, saèngghâna kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya bân è alam akhèrat, bân malar mandhâr ana'-ana' kita, na' poto kaulâ bi' ajunan, dhâddhiyâ na' poto soleh soleha, utamanya tuan rumah sekeluarga, Ananda Muhammad Zaki Abdul Ghani, moghâ-moghâ dhâddhiyâ na' poto sè bisa berbakti dâ' ka rèng seppo duwâ'èpon, dhâddhi na' poto sè bisa aghuna dâ' ka bhângsa, naghârâ bân aghuna dâ' ka aghâmaèpon. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi bhâdhân kaulâ atas sadhâjâ kacangkolangan ator, pamator sè korang nyamporna'aghi dâ' ka pangghâliyân ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahu waliyyut taufiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin fi kulli wahin, wa shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin fil mala'il a'la yaumiddin. Rabbighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa barakatan fir rizqi wa ziyadatan fil ilmi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma taqabbalna wal muslimin wa sallimna wal muslimin wakfina wa iyyahum syarra masa'ib dunya wad din. Allahumma anjil muslimin wa ahlik a'da'ad din wa alif baina qulubil mu'minin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah min al-Fatihah.